Sõbrad, meil on üks väga tähtis asi vaja täna ära klaarida. See on video teemal, mis on teie poolt nii soovitud olnud juba, ma võin isegi öelda, et aastaid. Ja ma olen täna siin, et teieni see tuua. Ma näitan teile täna, kuidas ma organiseerin oma elu Notionis. Kui keegi teist ei ole tuttav selle programmiga, siis see on täiesti tasuta, see video ei ole sponsoreeritud Notioni poolt, kuigi sama hästi võiks olla. Ja seal on väga palju funktsionaalseid viise, kuidas oma elu põhimõtteliselt digitaalselt organiseerida. Plus sa saad seda teha väga ilusalt ja esteetiliselt, mis mina arvan on suur põhjus, miks see ka nii edukas on olnud. Sest kellele ei meeldiks nagu ilusasti organiseeritud asjad on. Ja mina olen selleks nii oma isiklikus elus, kui ka koolis, kui ka töövaldkonnas kasutanud Notionit nüüd juba aastaid. Ma hakkasin seda kasutama vist 11. klassis. Ma linkin siia video alla ja mainin video jooksul kindlasti mitut erinevat õpetusvideot, kus sa saad endale selgeks need baasoskused selles programmis, sest ma ei hakka teile täna õpetama nullist, kuidas seda kõike ehitada. Selleks on nii palju häid videoid ja peale selle video vaatamist te saate kõikide nendega tutvuda, ma panen need alla kirjeldusse. Ja ma olen ka otsustanud, et see Notioni video tuleb kahes osas. Ma mõtlesin, et praegu on ikkagi kool alanud, nii et number üks ma näitan teile oma kooli nii-öelda template'i või mis on eestikeelne sõna, lehte, plus siis ka seda lehte, kus kogu minu isiklik elu on organiseeritud ja natuke ka töövaldkonna poolt, kuigi need kõik on hästi sarnasel põhimõttel üles ehitatud, nii et kui sa juba ühele saad pihta, siis sa oskad seda tõenäoliselt sätida endale vastavalt. Ma olen nii ammu YouTube videot filminud, nii et ma proovin nüüd oma arvuti ja kaamera korraga sinkima saada. Loodetavasti see teetas. Me alustame minu isikliku elu lehest. Ja kui sa oled siia tulnud kooli või töö märkmete organiseerimise pärast, siis ma soovitan selle osa ikkagi ära näidata, sellepärast, et üks kõige olulisemat lehti minu jaoks on siin minu to-do leht ja sellel põhimõttel on ehitatud üles kogu mu töötemplate ja minu kooli oma. Nii et see on natuke nagu nurgakivi. Nii et siin te näete minu isikliku nagu siis avalehte. Ma linkin siia alla ka ühe eraldi õpetusvideo, mis õpetab sellise paigutusega asja tegema. Nagu Notioni üks põhitaladest on see, et kõik asjad on nagu väikestes blokkides. Ehk teile, kes te juba natuke teate, siis tegelikult kogu see asi on üks nagu suur galerii. Siis siin on väikene pildikene inspiratsiooniks ja külje peal on mõned sellised shortcutid lehtedele, mida ma tihti kasutan, aga sinna veel jõuame. Alustame siis kõigepealt minu sellest to-do lehest siin. Nagu põhimõtteliselt see näeb välja selline, ma kõigepealt lihtsalt näitan teile ja ma alustaksin seda selgitamist üldse sellest kõige viimasest tabelist, mida te siin näete, sest sellel seisab nagu kogu ülejäänd süsteem. Minu hinnangul Notion üks parimaid funktsioon on nende nagu andmebaasid. See kõlab ülikeerulise sõnana, aga see lihtsalt tähendab nagu erinevas vaates tabelit, mis hoiab infot. Kui ma loon siia uue andmebaasi tabeli vaates on ju, sul on võimalik nagu hoida siin erinevaid üksuseid, kui nii võib öelda. Näiteks to-do listis, ma ei tea, ülesanne 1, ülesanne 2. Ta loob sellest igast ülesandest tegelikult oma ette lehe, et sa puhtereitelised võiksid siia nagu veel mingid asju kirjutada. Noh, tegelikult need võimalusi, mida siia panna on nagu mega palju ja sa saad seda sama asja vaadata erinevates vaadetes ja tegelikult kalendri vaates samamoodi. Aga okei, selle kustutame hetkel ära. Mul ongi loodud nagu põhimõtteliselt üks tabel, kus on siis kuupäevalahter, ülesandelahter, staatuselahter ja kategooria. Kui sa nüüd käid koolis, siis ma lisaksin siia kategooriasse ka kooli ja tegelikult ma teeksin kolmanda tulba veel, mis võiks olla siis aine. Hiljem jõuame selle juurde, miks. Selleks, et kõigi valdkondade ülesanded jookseksid ühte kohta kokku, peavad need kõik olema kuskile ühte kohta on ju sisestatud. Nii et ma lõin selle tabel siin ja tegelikult Notionis on hästi lihtne, sa saad igat tabelit lihtsalt kopeerida ja kui me tuleme nüüd siia üles, siis kohe peale seda väike brain dump pealkirja ongi mul see sama tabel kleebitud. Lihtsalt ma olen talle panud peale filtri, et siin on kõik asjad, millel ei ole juures kuupäeva. See on nüüd selle mõttega, et kui ma olen keset päeva
ükskõik kus ja ma olen nagu pekki ja ma peaks selle asja ära tegema. Olgu see koolitöö või mingi isikliku elu asi, ma lihtsalt panen ta siia kirja. See ongi minu väike brain dump. See on olnud uskumatult efektiivne asi, sest varasemalt ma panin endale kirja asju, mida kunagi peab tegema. 10 eri kohta. Nüüd on selleks ainult üks koht. Noh, paningi näiteks, ma ei tea, osta šampooni Trade House'ist või mis iganes. Ja siia mul koguneb aja peale tegelikult suhteliselt palju ülesandeid. Ma kohe käin läbi ka, kuidas ma nagu oma nädalat siis selle abil nagu planeeriks siin. Aga siin all on lisaks sellele brain dumpile ja kogu nagu tabelile ka selline tänaste ülesannete vaade. Ja ma jõuan hiljem sinna, miks see tänane vaade mul siin ees on, aga põhimõtteliselt siin on mul võimalik lihtsalt seda staatust uuendada, et kui ma olengi mingi, video editor mul hetkel pooleli, et siis siit ma saan seda teha. Kui mul nüüd nagu nädal algab, olengi mingi okei, et see nädal alatama mul on mingi mitu suurt, ma ei tea, koolitähtaega, siis ma tavaliselt teeksin niimoodi, et ma võtan selle task manager ette ja ma hakkan siia lihtsalt tuimalt lisama ülesandeid. Oletame, et tänan esmaspäev reedel on mingisugune suure koolitähtaeg, et alusta aine üks mingi projektiga või et okei, okay, et mida ma peaks veel tegema, et alla see nädal on autotehno ülevaatus on ju, broneeri autotehno ülevaatus. No tõenäoliselt kui sa käid koolis, siis sul need kooliülesanded on juba nagu ühte kohta kogunenud või tööasjad sul on ka nagu varasemalt teada, aga ma kasutan nädala alguses seda selleks, et kui ma kalendrist näen, et mul nädala lõpus on mingi suur tähtaeg, et ma panen väiksemad nagu alaülesanded endale otse siia kirja. No oletame, et täna on 18, oletame, et ma broneerin järgmist nädalat, siis ma tavaliselt esialgu panen kõikidele nendele asjadele lihtsalt selle nädala alguse kuupäeva. Broneeri autotehno ülevaatus ja mis see mul üles on üks, paneme olemad 23. kuupäevale. Nüüd siia task manageri mul tulevadki reaalselt lihtsalt ülesanded, millel on konkreetne, nagu need on pandud sinna selle eesmärkiga, need on asjad, mis ma panen ära lõpetama. Paralleelselt mul on ka nagu kalender, kuhu lisatakse, ma ei tea, seal on mu tunniplaan, sinna tulevad meil mingid töökoosolekud, kohtumised ja nii edasi. Seega ma nagu suht kiirelt jooksin selle probleemi juurde, et mul on nagu mingi lõpmata pikk to-do list ja siis mul on nagu kalender ja ma ei leidnud kunagi seda aega, et kõik need ülesanded kalendrisse ära nagu mahutada. Ma varem kasutasin Apple'i oma kalendrit, mis on tegelikult täitsa hea, neil just tuli uuendus, et saad ka nagu Apple'i Reminders appi, mis on suht sarnane sõike to-do listi app, otse nagu kalendriga nagu sünkroniseerida, aga ma armastan Notionit, nii et mul on see kõik nagu Notioni põhiselt üles ehitatud. Nii et lisaks Notion endale appile mul on ka Notion kalendri app. Ärge paanitsege, selleks ei ole põhjust, ka mina olin alguses väga reserveeritud, et mis mõttes ma ei hakka mingit uut programmi õppema, et see on veel mingi, no et nagu ala Apple ja Google on teinud kalendreid aastaid ja nagu see on mingi uue programmi kalender, see on raudselt mingi pisi vigu täis on ju, et user experience täiesti null. Tegelikult ei ole. Notioni kalender ma võin näidata, ta näeb väga sarnane välja Apple'i kalendrile. Muidugi konks seisneb selles, et kui sa nüüd tahad oma neid kalendri, no kõik mis te siin näete, rohelist värvi, sinist või roosat värvi, need on kõik minu kalendrist otse nagu, need tulevad automaatselt siia. Aga sul peab olema selleks Google'i konto. Ma just hiljuti tõssin ise, mul oli kõik nagu iCloud'i konto peal oli kalender loodud Apple'is. Ma just tõssin hiljuti selle kõik Google'isse, sa tegelikult ei võtnud üldse nii kaua aega. Aga kui sul on Google'i kontole loodud kalender, siis kui sa laed endale tasuta Notion kalendri appi, lingid need kalendrid ära, siis see kõik jookseb sul ühte kohta kokku ja minu Notioni task manager ülesanded jooksevad ka siia kalendri appi kokku. Nii et mina tänasel päeval ei kasuta ühtegi muud kalendri appi. See Notioni kalender täidab kõik minu vajadused. Ja kui nüüd on nädala plaan on ju, et nii Maria, sul on mingi tähtajad, oletame, et ma olengi nüüd, no näete, et see autotehno ülevaatus ja alusta aine projektiga on mul siin esmaspäeva peale pandud. Noh, nädal alguses mul on tavaliselt seal terve mingi hunnik ülesandeid. Ja nüüd mul on üks konkreetne nagu kalender, kus mul on need to-do listi asjad ja minu appointmentid koos. Ja nüüd ma saan konkreetselt igal asjale oma aja leida. Minu kogemus näitab, et väga tihti elus ei piisa sellest, et sul on lihtsalt nimekirjastest, mida sa pead tegema, sest reaalsus on see, et me ülehindame seda, kui palju aega meil on. Nii et minu ajaplaneerimine koosneb alati kõigepealt asjade nimekirja tegemisest, mida on vaja teha. Selleks ma vaatangi kalendris tähtaegu, on ju, vaatan nädal ette, mõnikord 2 nädalat ette. Ma teen nimekirja ära,
ma panen neile kõigile selle uue nädala kuupäeva ja siis ma tulen siia kalendrisse ja sätin kõik asjad ära. No ma näitan praegust käesolevat nädalat, näeb välja midagi sellist ja nüüd kõik asjad, mis on siin need oranžid, ongi need samad minu task manageri ülesanded ja millega nüüd see tänane vaade mind aitab, ongi see, et kui ma täna teen asjad ära, ma märgin siin need tehtuks. Oletame, mul on, näete, see nüüd tuleb mul siia tänasesse päeva kohe, Maria välja mõeldud ülesanne ja kui see nüüd mul on tehtud ja ma panen done, siis ta kaob mul siit kalendri vaatest ära. Et see on nagu süsteem, mis minu jaoks töötab, mulle meeldib, et ülesanded ja nagu mingid päriselu kohtumised on nagu eraldatud. Kõik need oranžid ülesanded vaikselt kaovad mu kalendrist ära ja mul on koht, kuhu need lihtsalt kõigepealt järjest kirja panna ja siis neile kõigile oma aeg leida. Sa saad seda teha põhimõtteliselt ka otse kalendrites, nagu kas Apple kalendris või Google kalendris, aga minu jah, see top life hack on see, et sul on see mingi üks koht, kuhu on the go asjad nagu listida. Ja teiseks siis see, et igal asjale kalendris ka oma koht leida. Sellepärast, et vastasel juhul sa tõenäoliselt oled nagu mina parastad tagasi, et sul on kogu aeg to-do list 10,000 asja täis ja kogu aeg sul on midagi veel tegemata ja see ei mõjunud minu vaimsele tervisele üldse hästi. Peale to-do'd on meil väikene eesmärkide leheke. Ei tea, kas ma julgen seda lahti teha. Siin on mul põhimõtteliselt lihtsalt igale kuule sellel aastal tehtud eraldi leht. Seal sees ei ole mitte mingit erilist organiseerimist. Ma olen lihtsalt punkti täna pannud kirja kas selle aasta või selle kuu eesmärgid või ma nagu seda teen suht vabakava, et oleneb, mis tunne mul on see kuu, kui väga ma tahan valmistuda, kui väga ma olen valmis lihtsalt vaatama. Aga loogika on see, et sul on mingid aasta eesmärgid, kus sa siis vaatad ja paned paika kuu eesmärgid ja siis kui ma teen oma nädalaplaani, siis ma vaatan oma neid kuu eesmärgid, et sa tegelikult paned ühe korra sihi paika aasta alguses ja ideaalis sa ei pea ühte kuute eesmärgi mõtlema, sest sa muud kui nagu saad aru, mida ma mõtlen? Sa muudkui nagu lähtud sellest ühest suurest eesmärgi asjast, aga probleem on, et ma ei teinud selle aasta alguses eesmärke. Ma tegin põhimõtteliselt nagu palvetamise nimekirja lihtsalt. Selles osas pead oma süsteemi välja mõtlema ja siin all on mul ka väike habit tracker lihtsalt ma olen pand kirja. Mõned tähtsad kuupäevad enda jaoks, mis puudutavad minu harjumusi, kuna need lähevad meelest enne, kui sa arugi saad. Ma käingi siin vaatamas oma nagu kuu eesmärke, siis kui ma teen oma nädalaplaani ja olen nagu, okei, ma tahtsin see kuu tegeleda selle asjaga, okei, paneme mingid väiksemad ülesanded selle kohta nädalaplaani. Nagu matrioška. Üks suur ja siis seal sees on järjest väiksemad eesmärgid. Meil on salajuttude leht. Vaatame, kas me seda julgeme lahti teha. See on põhimõtteliselt digitaalne versioon minu päevikust, mida ma praegu erandkorras üldsegi pean paperil. Päeviku kirjutamise harjumus on mul olnud pikalt, mitte väga järjepidev, aga vahelt ikka tuleb tagasi ja mul oli faas, kus ma tundsin, et arvutisse oli palju parem kirjutada. Ehk reaalselt mul on samamoodi lihtsalt, ärge lugege neid pealkirju, ma ei viitsi neid ära blurrida, aga ärge küsige küsimusi. Mul on samamoodi üks tabel ja siin on lihtsalt see tekstilahter, märgete lahter ja automaatne kuupäev, et ei midagi keerulist. Ma teda praegu ei kasuta, aga see on suht hea, kui sulle ei meeldi füüsiliselt kirjutada, et mul on tunne, et mu mõtted liiguvad vahel kiiremini, kui ma jõuan käsitsi kirjutada. Aga üks, et ma saan aru, et võibolla see on hea, et nagu paperil ma panen läbi mõtlema, mis ma kirja panen. Food for thought. Nüüd me jõuame selle juurde, et sellel videol tuleb kaks osa, okei? Sellepärast, et nagu te näete, neid lehti mul siin isikliku elu all on mitu. Ja ideid on mul palju, aga fakt on see, et ma ei ole jõudnud. Ma tahaks nagu ideaalis igale sellele valdkonnale, mis mul siin on, otsida mingi üli hea nagu süsteem ja template, aga kõige selle tegemine võtab aega. Mida ma veel saan näidata on, et mul on väike koristamise leht. Siin ei ole mitte midagi erilist peale selle, et mul on nimekirja asjadest, mida ma iga pühapäev tahan koristada. Lihtsalt minu jaoks see teeb asja nii palju lihtsamaks, et ma ei pea muretsema, kas ma koristin kõike, ma lihtsalt lähen nagu robot. Jällegi ei midagi erilist, aga võibolla sa ei tund selle peale, et sa saad üks tased kirja panna ja siis kui on käes pühapäev, sa ei ole mingi appi, kust ma alustan, vaid sa võtad oma Notion lahti. Ja seal on kohe kirjas Maria esimesena, palun pane pesud pessu. Teisena palun teema tolmuimeja puhtaks ja siis sa oledki juba on a roll. Jõusaali all ma olen ka täiesti suvaliselt pand lihtsalt hetkel kirja seda, mis raskustega ma olen asju teinud, tahaks seal ka mingit eriti sükest ilusat ja head süsteemi ei ole veel jõudnud luua. Tegelikult mul vist ei ole ühegi teise kategooria kohta teile
seal sees midagi väga head näidata, aga nagu te näete, ma pean siin järge, mis raamatuid ma olen lugenud. Raamatutega mul on samamoodi nagu väike tabel ja siis siin sees ma pean nagu märkmeid selle kohta, mida ma raamatust lugesin. Ma olen see vend, kes teeb märkmeid raamatutest. Retseptid, reisiplaanid, riidekapp. Okei, see jääb tulevikku, aga mul on täielik visioon kogu oma riidekapi nagu digitaliseerimisest, kunagi jõuan sinna ka. Ja siin külje peal Notionis on ju sul on need lehed, mida sa saad teha. Ja absoluutselt igat lehte sa saad kopeerida, on ju, copy link, ja sa saad teda nagu kleepida ükskõik kuhu, nagu pannagi väikse shortcuti sinna. Eks siin külje peal mul on ajutine leht tehtud kirjutuslaudadele, sest ma otsin endale kirjutuslauda ja üldse sellised ajutised asjad, mis ma tean, ma varsti kustutan ära, ma panen siia külje peale ja siis on jällegi linkid paarile teisele lehele. No näiteks kuu eesmärkidesse mul on kohe siin nagu otsetee on shortcut eesti keeles, Maria. Ai. Ja ma arvan, et liigume edasi töö juurde, mis on see sama rannaväljaande leht. Kõik mu lehed on samamoodi üles ehitatud. Meie see nagu tööleht, ehk tööaju, kui nii võib öelda, on samamoodi lihtsalt üks galerii tehtud, kui mul sellel isiklikul lehel olid nagu galeriilehtedel erinevad pildid, neid ma vahetan iga mõnedagant välja, et oleks äge ja tore, siis töölehel on mul kõik lahti, et ma näen täpselt, mis seal sees on. No seda ma ei hakka teile detailsusteni läbi näitama, aga sa võid teha, ma ei tea, projektide põhiselt, noh, kuidas iganes. Mul tunne, et töö on nii individuaalne, et raske on seal nagu mingid ideid anda. Üks asi küll, mida ma näitan, on meie sisuplaan, mis on tegelikult väga sarnaselt üles ehitatud nagu see sama to-do list. Ma räägin, ma armastan seda Notioni tabeli funktsiooni. Sa saad seda nii palju eril viisil kasutada. Sa saad siia projektide kaupa teha, et igal projektil on oma lehekene või mingite ülesannete kaupa, mis iganes sisuloojana, okei, ma ei saa teile näidata, seal on mõned head ideed, sisuloojana see on lihtsalt üli nagu hea viis, kuidas mõtted korda saada. Plus saad seda tabelit, nagu sa saad lisada neid vaateid siia. See vaatevaade võib olla kalendrivaade, on ju. See võib sul olla nimekirjavaade, aga ma võin sama hästi teha ka selle sama vaatame galeriivaate, kus sul on nagu niimoodi ainja. Nii et nii palju siis tööasjadest. Mul on tunne, et parim asi Notioni juures on see, et kui sa oled need baasused selgeks saanud, sul on lõpmatu hulk võimalusi ja sa saad lihtsalt nagu sättida kõike selle järgi, mis sinu situatsioonile kõige parem on ja vahel ma ka nagu niisama muudan neid süsteeme, lihtsalt sellepärast, et siis on huvitavam. Liigume viimaseks kooli juurde. See koolileht on mul ehitatud Katriin Huttuneni template'i põhjal, aga ma ostud isegi ei mäleta, milline tema ma olen seda nagu väga palju muutnud, aga lihtsalt, et credits oleks antud, siis tema nagu põhja ma võtsin ja siis timmisin teda nii nagu mulle kõige parem oleks. Siin on mul lihtsalt kaks tulpa erinevaid lehtesid, külje palju jooksevad kõik semestrid ja paremal pool täiesti savi asjad, mis mul koolist nagu, ma ei tea, siin mul olid valike vabaained, mida võiks võtta, on ju, mingid motivatsiooni, kirjad, niisama märkmed, praktika. Nii, siin meil jooksevad eraldi lehtedena kõik minu selle semestri ained, on ju. Võibolla, kui sa oled gümnaasiumis, siis need ongi, ma ei tea, sinu kõik sinu ained, võibolla see ongi kogu sinu koolileht. Mulle meeldis semestri kaupa eraldi, sest kui sa oled ühe ainega done, sa oled nagu done, sul ole vaja üldsest enam näha, on ju. Nii et siin jooksevad selle semestri ained, külje peal on sõike väike info kohake, tavaliselt ma pidasingi järge palju EAP-si, ma võtsin palju vaba aineid, ma võtsin too semester ja ütleme, et iga selle aine nagu leht näeb seest natuke erinev välja vastavalt sellele, mis siis nagu, kuidas see aine oli üles ehitatud, aga võtame näiteks see uurimismeetod ja andme kogumine. Siin on mul link õisile, vist kui ma õigesti mäletan. Ja austates siia ma nagu kogusin tavaliselt kogu info kokku, mida õpetaja selles esimeses nagu ainetunnis ütles on ja. Ja kui see nüüd oli selline aine, kus iga loeng oli eraldi hästi hea süsteem oli õpetajal, siis mul oli iga loengu kohta reaalselt nagu eraldi ongi nagu full on konspekt. Jällegi tabeli peale üles ehitatud. Aga mõni aine oli selline, et nagu seal oli natukene ebamäärasem see asi ja siis mul näiteks lihtsalt oligi nende punktide alla nagu üks konspekt kokku korraga tehtud. Neid ainelehti ma
jällegi sättisin selle järgi, milline see aine oli ja mida seal väliselt vaja oli. Aga nüüd me jõuame koduste tööde tabeli juurde, mis mul oli olemas enne, kui ma siis lõin oma geniaalse to-do-süsteemi, kus mul nagu kooliasjad kokku jooksid. Et minul oli eraldi tabel, jällegi tabel, kuupäeva järjestusega ja ma lisasin nagu kursuse niimoodi, et kui ma tahtsin, ma sain veel teha koopia sellest samast vaatest siin ja oletame, ma tahtsin oma loovkirjutamise kodutöid ühes kohas näha, siia on mul nüüd siis, no okei, teeme siis läbi, siia on mul kleebitud link database view, see sama tabel on ju, aga pandud filtriks kursus loovkirjutamine ja bum, oih, sul on kõik loovkirjutamise kodutööd siin. Tegelikult ei ole nagu keeruline, ma väga seda eraldi ühe aine kodutööde viewd ei kasutanud, et ma pigem vaatasin lihtsalt, mis mul siin teha on, aga kui sa nüüd tahad, et see kõik jookseks kokku töö ja isikliku eluga, siis mis ma teeksin oleks lihtsalt see, ärge küsige, miks ma seda uuesti filmin, aga see sama task manager, kuna kui sa alguses lisasid siia kategooria alla kooli ja tegid veel aine lahtri ka, siis sa saad lihtsalt selle kopeerida, ja ma ei tea, võtame mingi suvalise kooliasja ette, oletame, et seda tabelit nagu mul ei ole siin ja siis sa lihtsalt kleebid selle sama tabeli siia link database view, selle pealkirja seda ära peite, kui sa ei taha ja nüüd sa lisad filtri kategooria kool, siis ta näitab sulle ainult kooliasja, oletame, et mul ongi mingi kodude üks on ja siis sul nagu hakkavad siin need eelnevad kursused ka jooksma, pluss sa saad nagu nende tulpade järjestust siin muuta nagu igas vaates, nii kuidas sulle kõige parem on. Ja siis need samad asjad tulevad nagu korraga su Notioni kalendrisse, nagu põhimõtteliselt sa võid teha ka eraldi tabeli. Sa saad siit mingi, ma ei tea, kodused tööd nagu võtta, aga kui sa tahad selles tänases vaates näha nagu mingeid kooli asju ka, siis on nais, kui nad on ühes tavalis. Me vist tõmbame kriipsu alla minu praegusele Notioni videole. Nagu öeldud, siis kõik need lõbused asjad, väike riidekappi, jõusaali, võibolla ka retseptide süsteemide kallal, ma alles töötan. Mul on mõtet näidata lihtsalt suvalist nimekirja, et seal võiks ikka mingi hea süsteem olla. Nii et selle videoga ma tulen tagasi kunagi, kui need valmis on tõenäoliselt uuel aastal, aga vähemalt te saite selle kooli template. Ma linkin enda Notioni template teile kopeerimiseks siia alla ka täiesti tasuta. Tehke, sätige ümber, kavandage seda täpselt nii nagu teil vaja on. Ma loodan, et see video andis teile inspiratsiooni, et sellised digitaalsed süsteemid võivad olla, nagu need on ju nii palju paremad kui paber. Sa kirjutad paberile, to-do on ju, iga hommik kirjutad uuesti, mis süsteemid, null süsteemi. Need kõradi filtrid seal Notionis on lihtsalt, need scratchivad mu aju nii hästi. Ma loodan, et sa olid inspiratsiooni. Mul oli teiega tore. Mul oli tore istuda maha ja filmida päris ühe teemaline video. Nii vintage minust. Ma olen ülielevil, et YouTubes iganädalase sisuga tagasi olla. Jah, ma ütlesin iganädalane. Kui te olite tähelepanelikud, siis te nägite, et mul on seal sisuplaanis teile veel mitme nädala jagu videod juba planeeritud. Nii et see on see, kui väga ma teid armastan. Olge tublid, näeme järgmisel nädalal. Tšau! Kes üldse teeb enam seda? Ma olen tälgi YouTube boomer. Nägemist! Sa tead, et sul on ajaga silmanägemine halvemaks läinud, kui sa ei näe enam kaamera sellest väiksest ekraanist, kas sa oled fookuses või mitte.